onda. Ko'rish kerak a? Qanday bo'ladi? So'ni zo'r men sezelakman. Hozir sezasizmi? 1 2 3 ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Дорогие наши гости, добро пожаловать в цветочный город Наманган, Узбекистан. Сегодня 25 мая, открытие, будет парад грандиозный, очень красивый. Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar, tarqaluvchilar. Bugun biz mana Salih Million kollegam, do'stim bilan O'zbekiston Namangan shahrida Gullar festivalini jo'nadik. Buni ejalarimiz bilan cho'g'u, dollarlarimizni almashtirib o'tamiz. Baykamedagi rahmat mana. Erta turib qoldik, soat 5 da turg'izib olganmiz, uyqudan buzibchi. Bizga xizmat qilasiz bugun deb mana. İşler, cumuşlar, bejiklerdi verdik. Hazırdağın konuktorun jarımı kaldı. Bu uzaktan kelip yatışat. Bursa kızıktın bağır aldığında biz meni çoğu olunuzlar. Buyursa ötüp aldık. Farg'ona viloyati deydi. Biz noptoğuz. Endi kütüp turat. Bu жақта дағын қонақтардан 3-4 той қалды. Аларды тосып алып, қызықтың барын алдын көргіземіз. Бізбен чоғы болыңыздар. Tamaqtanып алу үшін мына апаларыбыз мына келді. Бежіктері менен мына барыны кадимгидей туристтей кылып биз Салих Миллиондагы мына уюштуруу иштеп жүрөт мына. Тур боюнча кайда өрөсүздөр? Ташкент, Самарканд. Апаларыбыз. Мына буюрса Namangan şəhərində Güllar festivalini jo'nadik. Hazır apalarımızды ertemenki tamaqtandırıp, köpçülüğü tamaq içmeyle çıqqan ekan. Mana bu жақта hazır soğun apalarımız, gecelerimiz mana sulu vayımlar bilen birge çoğup, bu жаққа mına çıktık mana ekan. Kadar көргөзүп. Arka taraflarda көргөзүп böyle. Oo, bu jak tundura go, salkın go bu jak. Televizorları var, aябай сонун автобуста. Barımızlardı. Şuntip sayahatlatып kelebиз meneki. Jo'nadik mana. Bar et oğluğa. Kettik ana mesela. Çoraklar. Kol sağlarım olsun. Olmaz bana Ecege. Var bolumuz. Atın üstüne Ece. Tolkunay. Tolkuna Ece'miz bana. Tolkuna Ece'mizge. Tolkuna Ece'mizge. Kırgızistan saati saat 50'ge, Özbekistan saati boyunca saat 1'ge çoğalırız. Şunda sizlerde 100 saatten aşırı vakt bulup, farklı alamçılık falan saat görüp, gripin satı olanında. Telefon numaraları verdim. Yanınızda şeritinizi verdim.
Kasparov turuşu gibi. Allah'tan ortaklar Uşak jayda jaq çadır qo'ymanglar. Shoshmay o'tiraveringlar. To'xtasin, shoshmay tushamiz. To'xtagan joyingizni eslatib qolinglar. Geldik Namangan'a deyirse. Namına sana deyip. Bizim sayakatçılar geldi avtobusda. Buyursa Namangan şahrına geldik. Gün dağı öte ısık emas. Keçe jağanlığına baylanıştı, biraz salkın eken. 25 may bugün Namangan şahrında Gülder Festivali'nin 64 yıldığı Polat Ötközler Tazı Festivali'ne de biz yetişken kalıp avtobuslar buna. Avtobuslardaki tolduranın arkamdaki bizden avtobusumuzda bu jaktılar. Konuklar geldi. Tolduray içinde 55 adam geldi. Bunlar aldım ben. Konuklar düşük atatmış. Salih milyon, sağlam aleyküm. Oo, nasıl da? Bravo. Albatta boshlaymiz. Yana bir bor assalomu alaykum muhtaram mehmonlarimizga. Xush kelibsiz. Bugungi bayram va bayramona kayfiyat uchun bugungi bayram tashkilotchilariga, viloyat rahbariyatiga minnatdorlik bildiramiz. Va ayni daqiqalarda biz katta mamnuniyat ila 64-xalqaro gullar festivali ochilish marosimida sekin-astalik bilan eng hayajonli onlarni tomosha qilishga barcha aziz mehmonlarimizni sahnaga taklif etamiz. Biz yana bir bor barcha tashabbuskorlarimizga, Namangan ahliga, hokimiyatga va albatta barcha minnatdorchiligimizni izhor etgan holda yana bir bor Zontiydi, shura zontiydi. O zontiydi shurpaylar. Shurang. Başka tükürün. Başka tükürü alalım. Ama kolumuzu götürmem, bu arkadaşlar tuz bulasın. Vay güzel bayrağımda.
жерде машиналар Наманган облусунун ар бир айыл өкмөттөрү жасап келген мына. Миллион деле мына uzun полкасы менен мына иштеп атат, мына иштерин жүргүзүп мына. Uzun болгон жакшы экен да ушундай да. Мына. Аябай кызыктуу, өтө кызыктуу. Өтө сонун. 100дөй машина бар. 100дөн ашык. Сониялар багы дегенге келдик. Ушул эжелерибиз аябай активный экен мына. Кандайсыздар? Ысыкта кыйналбай элеби? Сонунму баары? Азамат мына бейжиктери менен караңыздар мына. Көрдүңүздөрбү сиздер ham ушул эжелерге окшоп? Эс алыңыздар, жүрө бербей. Ооба. Чогул келиңиздер мында. Команда менен мына басып баратабыз. Ысык дебей мына тапит этип баратабыз. Краш болуп эле монтипчи мына. Эжеке, сонунму баары? Мына мына эжекелер татып койдук. Алдыбызда команда 55 адам. Биз менен чогуу болуңуздар. Багы уланат саякаттар. Намангандагы мына Орта Азиядагы эң чоң парк деп коет. Автониялар багы мына күн ысыктыгына карабай ичинде кыдырганы келди. Кызыктын баары алдында келип болгондо. Мына бакта жүрөбүз. Аябай чоң бак. Салих дагы өз ишин улантууда. Мына эң мен мактаган мына змейка деп коет мына ушул аттракцион. Өтө сонун ушулчу. Баасы 35 миң сом экен. Мощный. Өтө сонун айналастар. Адреналин. О, караңыздар мына. Андан кийин болсо бул жаныңдан карусель. Өтө бийик. Девушкаларыңыздар менен, сүйгөн кызыңыздар менен, сүйгөнүңүздөр менен келип ушуга түшсөңүздөр мына өтө бийик шаарды полностью көрүп чыгасыздар. Мына токтобойт экен мына. Жигиттерге рахмат мынакей мына. Көккө түшөбүзбү? Мынакей мына. Түшөбүз досум менен. Негизи девушкаларыңар менен түшүңөр керек эле, макул эми. Досум экөө түшүп бир сүйлөшкөнчө чыгабыз. О, кондиционер бар экен. Чындыгында салкын экен. Айтмайсың, сонун болду. Карасаңыздар мына. Ал өтө бийикке чыгасыздар. Өтө бийикке чыгабыз. Шишинде болот. Мына кеттик. Пауза. Бийикке чыкканда чыгабыз мына. Досум да жүрөгү түшкөндө чачтары да түшүп кетти мына. Бийикте. Кондиционер слабый. Кондиционер слабый экен, бир кондиционер бар экен. Же слабыйга чыгып алганбызбы? Же бар ушундайбы? Орта Азиядагы эң бийик каруселдердин бири мына. Кондиционер бар экен, жиге салкын бар. Мына жактачы иштеп жатат. Бир көрүш мындай болот экен. Сизге аны айтып беребиз. Түш керекпи, түш керек эмес экендиги. 40 миң сом экен. Түшүш. 250 сом болуп калат ушунда.
Gecelik son. Dostlar biz hazır jarımındabız mana. Jarımına keldik mana ko'rgazmanda. Muxtasanglar. Tüz tak jarımına jettik mana. Jarımı ele qanchalik beyit. Az buğa tushib bitib, moga da sho'zma, Zimeykaga dag'ıçı. 35 ming so'm ekan bu dag'i. O'rta Osiyoдағы eng kuchli attraksionlardan biri shu ekan. Hozir bitta son. Otoy колесо. Biz boshini chiqdi qarangizlar. Qanchalik biyiq esa ko'rsatib beraylik. Do'stlar. Uzoq esa juda tushib qolishi mumkin. To'sqin bo'lganda chiqmay. Вид просто зашкаливает. Мол qiymalab qiymalay qoldi, qo'rqib qo'ygan. Buni qo'yaymi? Qo'rqitadi qo'rqitasiz. Lip deb qo'yib meni boshladinglar-da. Buni qarangizlar o'ylaydi. Nega? Eng cho'qi. Qo'ysanglar. Hozir buni tashlab qo'yingizchi. Adamlar chiqdira adamlar. Bu yerden tushganday bo'lasizlar. Biz bo'lsa bu chaqa chiqib olamiz. Biz ondan da biyiqdaymiz. Men misol shu tushishga o'ylanib turaman hozircha. Yo'q, mana do'stim bo'lsa sho'rli deb qo'yib o'tiradi. Qanchalik biyiq ekanini ko'rsatib beraymi sizga? Qarangizlar, to'g'ri. Aytaymi? Hozir boshqalib jetdi mana cho'qqisida. Shu yerda 80 metr bo'lsa kerak, bizniki 110 bo'lsa, men biyiq. Ketdi. Qanchalik biyiq ekanini aytib beraymi? Alloh tishlaydi bularchi. Ketdi mana. Biz avtomobillar Bir joyla tushirib qo'yib ekan, bo'ldi o'shan bilan. Bir joyla olib chiqib tushirib qo'ygan. Bu joyda basseynlar bor, masalan. Yani, nasyonallar deb, o'g'li deb yozib Çıkıp durma adamlar. Suya düşüş gerekli hazır. Basayını karamızlar. Ama nasıl oluyor küçük? Bunu saldırıyoruz. Çok yukarı sonra hazır kalmış. Жүрген күштәне мен нормально, а? Қоя. Сөгінбейіз. Ашына қайсылайыз. Өзіңдікі өзіңдікі? Шүбеді ме? Мен қорқпаймын бар да. Қорқпаймын деді мұна. Алдағы көтеріп жүріп ойнатты. Бұл да ғайға қысып тұрген. Ана мінейлі? Шүнчі өрген қараңыздар. Әвай соның. Şu karuselden üstüge çıkıp düştük. 110 metre büyüklükte ekan. Evet sonu görmekten. Söz gelip düşündüler. Namangan şahri Afsonyalar bağı deb 40 ming so'm ekan bilet bahası. Ne sağa rasanlar. Düşüp geliyorum ya. Qisqasi eng kuchli janobi Zimeykaga tushgani baratamiz hozir. Sizlar do'stlar mana. Assalomu alaykum deb. Bo'ldilar biraz hozir. Bo'lmaylik bo'lsa o'xshaydi. Okey. Hozir tushamiz. Mana keldik. Odamlar mana qovsizlik erejelerini qarmab saqlab tasab jatishyapti mana. Hozir uchishyapti shular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 qatar ekan, qarasangizlar mana. Shuncha to'lqir odamlar mana. Bu jonada ko'ptagan odamlar kutib turadi mana, opsionerlar bog'i.
Hazır biz Artuz'da turgan en güçlü Zimeyeka'ga düştük. Bak jana videonu көргөзүп койсоң. Biz telefonda көргөз hazır. Сразу сырна жандырып. Жоқ ушул жерде. Көргөзө берсең пауза кылып турам. Ушул жерде мына караңыздар, түштүк. Чындыгында өтө күчтүү экен. Эмоциячы. Азыр биз сиздерге видеосун көргөзөбүз. Көрөсүздөр. Көрөсүз. Мына азыр бул жакта дагы адамдар түшүп атат. Бизден кийин турат мына. Салет болсун менен түшүп. Аяққа туруштук. Öyle. Onu kurmalı okuyamız da. iPhone bilan kattami risk. Amerikanskiy gorki. Qarangizlar. Uçutağız. Mende tart koyar. Uçotamiz. iPhone'ni mahkam urmab olganman. iPhone'da kötü bir kez Qarangizlar ketishdi. Bakramız da. Уже подрастар mı? Ketdi göster. Ko'zni yumib olish kerak. Yo'q, ko'zni yumbash kerak, ko'zni. Ko'rish kerak. Ko'rish kerak ha? Ova. Qanday bo'ladi? Onu Zoru? men sezalakmin. Hozir sezasiz. 1 2 3 ketdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim sulu ejeklerimiz mana izlep жүрүп буларды араң таппадым ejeklerimiz мына. Кандай болду бүгүн күнүңүздөр? Бираз кыска интервью. Парк жактыбы? Сонуна эми дагы келебизби? Азамат жүзүңүздөрдөгү жылмаюуду мен дагы көрүп аябай сүйүнүп кетип атам мынакей мына. Сону не бардыгы? Азамат мына ejeklerimiz мына. Көрдүңүздөрбү? Издеп жүрүп ушинтип тартып жүрөбүз. Кыдырып паркчиге кое бергенбиз. Biz hazır ушул инибизди колудан жареный балмуздак жейбиз мына. Куурулган балмуздак деп коет. Бирок куурулган десе майга эмес, мына музга караңыздар. Кетти мына караңыздар. Жанда оп күчтүү экен карасаңыздар. Мына спонсорлор көптө карабайсыздар, мына акчаларыбызды караңыздар мынакей. Мен берем, мен төлөйм деп мынакей мына шефтер. Теңири. Катталуучуларыбыз жана эле айтып келдик го биз. Максат байкебиз мына биздин жетекчибиз деп көптөгөн адамдарды башын бириктирип ушул жака турларды уюштурган. Бул иштин өзү дагы оңойчулукка жатпайт. Ушул байкебиз келиңиздер жүзүн бир көргөзүп коеюн. Ассаламу алейкум байкебиз. Максат ака Боджаев кадамдын эң бой адамы. Максат ака экөөбүз сөз эмес. Ошол буга жигиттер менен биргеликте Наманганга бүгүн гүл фестивалына тур кылганбыз. Азыр Астана паркындабыз. Gül festivaline kelingizler. Өтө кызыктуу. Канча гүл эгилген? 100 миллиондон ашык. 100 миллиондон ашык гүл эгилген Наманганга. Ошо фестивалга карата андан сырткары эң мындай Өзбекстан, Кыргызстанда эң чоң аттракцион ушул Астана паркы болот. Эң чоң американский горкалар бар. Чёртый кольцо бар. Sözünüzü böldüm keçiler ушул жерде түшүп көрдүк биз экөөсүгө түшүп эледик ичинде түк болуп калды. Сонун бирок. Мен түшкөнгө баарына түшүп чыкты. Кегениме ар кегенде духум жетпей чыгат.
Bıçaқты birinchi o'zingiz o'g'ri bo'lsa birov ko'r deb qo'yadi, o'zingiz ichmay qarangizlar. Dag'i qaysi joqlarga turlar bor, o'sha joyda aytib ketingiz maqsad aka. Negizi biz O'zbekistondan ko'p chiqamiz. Shu Sarichilik, Podshota, Issiqko'lga ko'p turlarimiz bor. Issiqko'lga 3-4 turlarimiz bor. O'zingiz qadam joyga turlarimiz bor. Aniqdan бұл жаққа номерлер қойып қойды мақсат екенікіне. Байланысыңыздар. Салих менен да связда иштейсіздер. Maqsad Bayke'nin tüz özüne paylaşmışlar. Ayvay jönökö insan. Qarаңыздар, көптөгөн иштерди жүргүзгөн mana. Жөп жөнөкө футболкаларды кийип алып жүрөт bu басып. Уял качып кетти, карасаңыздар. Ара кыстап зорго сүйлөттүрдүмчү. Достор, ушул эжекебиздин алдына келдим. Азыр атыңыз ким дедиңиз? Мамура. Мамура эжебизге мына жейиндерге сонун мындай БТР алдым. Андан кийин 5 кыз бар мына, 5 кызга мындай заколкаларды берди мына Мамура эже. Рахмат. Билек жүздүктү мына ке мына. Арзандатып берди мына. Мамура эжебизге мына кире бериштелер, киргиш вход деле мына оң жака бурулуңуздар мына. Байкен бар. Жакта эжекен бар мына ке мына. Караңыздар. Pastını gösterseniz astıda. Прилавканы көрсөтүш керек экен, туура мына. Gösterseniz metke. Afsonalar водиси дейт мына. Так. Ушул эжебизди алдыга келиңиздер мына, мен да куруп барбайын деп Намангандан эстелик кылып. Belsin arzandатып беребиz. Эмикисиде жейиндерди алып келебиз. Статустан алар мени көрүштү да. Ошого кызыгып мынакей. Arzandатып беребиz. Арзан кылып берет, а? Майрам куттуу болсун. Sizlerge de olsun. Болду. Мынакей. Бул жака келдик. Суроого эле жооп берип коесуз. Кандай болду бүгүнкү күн? Урматтуу Наманган меймандары. Ашынтып Кадамжай районунан Наманганга күн сайылга келдик. Өтө жакшы экен. Ойноп, сайылдеп, дем алып, эс алып кетип жатабыз азыр. Бардыгы мына немеде дамал зонасында дамалып отурабыз. Кепчилдик жокпу? Балдар кызматтагы балдар кандай? Капа кылбадыбы? Жок, бар жогу жакшы. Сонун, Сонун жыргап, реализм. Болду, Очень азамат. хорошо. Приятно. Азамат. Дагы мына апаларга келиптик. Алдына кичине интервью алалы деп, атайын биз айланып бүткөндөн кийин орусча айтканда ощущение кандай деп мына билгени келип. Өздөрүдөн угуңуздар мынакей мына. Айтыңыздарчы, кандай болду бүгүнкү күн? Эң сонун, карасаңыздар. Келгениңерге рахмат. Алла Таала дайыма жолуңа баш берсин. Шүндүр жүрөк эле элдин үстүдө. Рахмат. Кайсы жерден келдиңиздер ошону сиздер? Кайсы жер? Кызылкиядан, Кызылкия шаарынан мынакей апаларыбыз биз менен кошуп келди. Бар болуңуздар, эми келип туруңуздар, эми токтобой, ушинтип. Ардайым мынакей апаларыбыз.